Luna i Leo. Znaš šta bi bilo super? Da odletimo u svemir i vidimo sve planete uživo. Aha, šta lupetaš? Kako da odletim u svemir? Aha, šta lupetam? Pa ako stvarno želiš nešto, možeš da zatvoriš oči i maštaš. To ti je magija. Hej, uspeli smo! Idemo u svemir da vidimo sve planete. Vidi sunce. Wow! Ali mislim da se nećemo približavati suncu. Ono je veoma, veoma toplo. Bolje da se pomerimo malo. A ko si ti? Zdravo, ja sam Merkur. Ja sam prva planeta od sunca i zato sam najtopliji. Ali ujedno i najmanja planeta. Ja sam također najbrža planeta. Uiii! Ti si tako lepa planeta. Ko si ti? Zdravo, ja sam Venera. Ja sam druga planeta u sunčevom sistemu. Jako sam lepa. Molim vas, budite pažljivi, jer ja sam najtoplija planeta u sunčevom sistemu. Imam puno aktivnih vulkana. Ne približavajte se previše, jer to može biti opasno po vas. O, hvala na upozorenju. O, ti mi deluješ poznato. Zdravo, drugari, ja sam Zemlja, planeta na kojoj živite, kao i milioni ostalih ljudi. Ne postoji druga planeta poput mene. Imam puno velikih plavih voda i nekoliko prelepih zelenih šuma. Osim ljudi, ovdje možete da pronađete dosta vrsta životinja, ponekad prilično jedinstvenih na različitim kontinentima. Izgledaš veoma lepo odavde. Vidimo se uskoro kad se vratimo. Ti mora da si crvena planeta iz naše knjige. Da, jesam i zovem se Mars, ali neki me zovu crvena planeta. To je zbog moje crvene boje. Mnogo istraživača dolazi da me poseti. Roveri slikaju i beleže neke zanimljive činjenice o meni. Ako pogledate bliže, možda ćete ovdje pronaći neke smešne zelene vanzemaljce. Vanzemaljce. Mislim da je bolje da krenemo dalje. Wow, vidi Luna, ova planeta izgleda zaista ogromna. Kako se zoveš? Ja sam Jupiter i najveća sam planeta u sunčevom sistemu. Napravljen sam od gasa. Bojim se da ne možete da sletite ovdje sa svojim svemirskim brodom. Imam mnogo satelita i neki od njih su zaista veliki. To je baš cool. Jao, vidi ovu planetu. Ima sve ove prstenove okolo. Ko si ti? Ja sam Saturn. Druga sam najveća planeta u sunčevom sistemu. Moji prstenovi su napravljeni od svetlucavih čestica leda i zato izgledaju tako sjajno. Također sam napravljen od gasa kao i moj komšija Jupiter. Baš mi je drago da smo se upoznali. Vidimo se ponovo. Koja je sljedeća planeta? Zdravo ljudi, ja sam Uran i ja sam najhladnija planeta u sunčevom sistemu. Jer sam tako daleko od sunca. Napravljen sam od gasa kao i moje komšije. O,
Izgleda da bi Uranu trebala neka topla jakna. Mislim da je ovo posljednja planeta. Zdravo, moje ime je Neptun. I da, ja sam posljednja planeta u nizu. Jako sam daleko od našeg lepog, toplog sunca. I prilično mi je hladno, kao na primjer i Uranu. Također sam napravljen od gasa i plave sam boje. Imam i lepo prstenje, pa pogledajte ako želite. Nikada me niko ne posećuje. Predaleku sam da bi bilo ko došao. Hej, pa mi smo prvi koji su posjetili Neptun. Leo, pa to je sjajno. Jedva čekam da sve ispričam mami. Doviđenja planete, bilo je divno upoznati vas sve. Sve ste zanimljive, jako zabavne. Nadamo se da ćemo da dođemo ponovo i da ćemo da vas slikamo i saznamo nešto novo o vama. Hvala na druženju. Ćao! Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. 8 planeta u sunčevom sistemu i sve se one vrte oko sunca. A sunce, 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 ono je u centru, jako je vruće, daje nam svetlost, toplotu i život. A Merkur, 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 Merkur je mali i najbliži suncu, najbrže se vrti, veoma je vruć. Venera, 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 ona je druga planeta od sunca, nema meseci, ima vulkane. A Zemlja, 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 to je treća planeta od sunca, na njoj živimo ja i ti. A Mars, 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 Mars je četvrta crvena planeta, ima 2 meseca i najveći vulkan. Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. 8 planeta u sunčevom sistemu i sve se one vrte oko sunca. A sunce, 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 ono je u centru, jako je vruće, daje nam svetlost, toplotu i život. Jupiter, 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 to je peta i najveća planeta, sastoji se od gasa i puno satelita. A Saturn, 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 to je šesta planeta u nizu, također od gasa sa velikim prstenom. A Uran, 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 Uran je 7. planeta po redu, plave boje i jako je hladan. Neptun, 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 Neptun je 8. i posljednja planeta, od nas je daleko i jako hladno. Merkur, Venera, Zemlja, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. 8 planeta u sunčevom sistemu. Dođi i pevaj i uči sa nama.